Nā, i te āhua nei, ka whai tātou te iwi Māori i te hauwhā o te ara tuku iarere o 5G, ā te wā ka tohatohangia e te kāwanatanga. Tuia ki tēnā, ka whai tātou i te 57 miriona tāra hei āwhina i a tātou ki te whakatutuki i ō tātou wawata mō taua ara tuku iarere. E rongo ai tātou i te whānuitanga o ngā whakamārama mō tēnei whakaaetanga, kia tahuri ake tātou ki te Minita Whakawhanake Māori, ki a Willie Jackson. Willie, tā tāua kōrero tuatahi mō tēnei tau, anei e mihi atu nei ki a koe. Tēnā rā koe. Ngā mihi, ngā mihi e hoa. Āe, roa te wā e hoa. Tino roa te wā, engari. Moke, moke au, Scotty. Engari, kaupapa nui tēnei kei mua i a tāua hei kōrerotanga mā tāua inā rā, nō ngā rā tata nei i waitohua ai he whakaaetanga mō te ara tuku iarere nei, he aha ngā hua nui o tēnei whakaaetanga, Willie? Oh, he nui, he maha ngā, ngā hua, nui te hua, engari tika tuatahi mihi ana ki ngā rangatira i kōkiri tēnei kaupapa i te tīmata a Scotty, a, te, te rangatira a Huirangi Waikerepūru me te rangatira Whata Winiata, nē? E, e kore mātou e wareware tā rātou wero ki a, ki, ki te kāwana i ngā wā o mua. He take tino nui tēnei mō tātou, te, te iwi Māori. E hoa, ā, tēnei momo taonga, tēnei momo irirangi. Ā, atu ki tēnei kāwanatanga, korekau ētahi atu kāwanatanga o, o muri i tuku mai, ā, he āheitanga pēnei mō te iwi whānui. Ināianei ka wātea mai hei āhei mō ngā, mō ngā Māori, ā, ā, Scotty. Rawe, ko runga au tō kōrero, 20 paeheneti mō te taonga nei, ara ko te Spectrum, ā, me te 50, 57 miriona, nē? Rawe tērā whakaaetanga e hoa, he nui ngā hua e tika me mihi ki ngā rangatira i whakaae ki tēnei kaupapa, te Kaunihera Māori me te whakapūmau i te reo me te huarahi tika me ngā iwi leaders, he kaupapa nui mō tātou te iwi Māori, He, he, kai ta, kai ta harikoa mātou, tā mātou kāhui Māori i tēnei wā, Scotty. Oh, kei te harikoa tātou katoa, me, uh, me te whakaaro nui ki ō mihi ki te hunga i pakanga i te pakanga i ngā wā o mua, ā, taka rawa mai ki tēnei wā, ana, ko koe e pakanga ana i te pakanga kia whai tātou i tēnei momo whakaaetanga. Ko te mea mīharo ki au, Willie, kāore a Nāhinara i whakahē, i amuamu rānei, ki ō whakaaro, he aha rātou i, i wahangū ai? Tino nanakia rātou e hoa, tino nanakia rātou. I te mea kua, kai te tatari rātou mō te whakahē, engari he, he nui te mihi, he nui ngā mihi ki a, ki a mātou, a Scotty. Kua rongo koe te kōrero a te tumuaki o a, te rōpū a Spark, me Vodafone, me 2Degrees, oh, kai te whakarongo rōpū, te rōpū Nahinara ki ngā rangatira Pākehā, oh, kāre pīrangi rātou ināianei ki te whakahē. Nanakia, tino nanakia rātou, Scotty. Pai tēnā whakautu, Willie, tino pai rawa atu. Engari, e ai ki ngā tatauranga tōrangapū o te wā, kei te piki haere te tautoko ki a Nāhinara, kei te māharahara rānei koe ki a rātou? Kāre au i te māharahara e hoa. Ai te ahakoa i nui, nui te whakahē mai o hoa i runga i te pouaka whakaata One News me te karere, me wātea pea, Kai te pakari tonu mātou e hoa, kai te pakari tonu mātou, ā, kai te ū tonu ki te kaupapa, piki ake te tautoko tonu mō te rōpū Reipa, kāre mātou i te awa, i te āwangawanga, i te māharahara i tēnei wā e hoa. Ko ētahi kāre i te tautoko i a koutou, ko te hunga, ko te hunga porotēhi. Nā, i tae atu te tokomaha o rātou, ngā kaiporotēhi nei, ki waho atu i te whare pāremata, pēhea ō whakaaro ki a rātou me tā rātou kaupapa? Tino hoha au ki a rātou e hoa, tino hoha au ki a rātou i te mea kai te whakahē, kei pai ki te porotēhi e hoa, mōhio, mōhio koe Scotty te, te mahi o, o tātou te iwi Māori, rawe tā ngā, ngā porohē, porotēhi i ngā wā o mua, nē, maumahara te hīkoi i konei, engari rerekē, ā, ngā tangata i konei i tēnei rā. Kātahi anō kua, kua, kua mutu te, te whawhai me ngā pirihimana, kai te whakahē, kai te kōrero kangakanga ki a, ki ētahi o ngā mema i konei, nui te, te whaka, whakaparehako, maumau tāima ki ahau kua tae ki te wā ki te, ki te haere. Koha au ki a rātou. Tīmatanga pai tēnei Willie ki wā tāua kōrero i roto i te roanga o te tau nei. Mihi nui atu ana ki a koe, kua rangatira anō a Te Karere i a koe e te Minita e te rangatira Willie Jackson, tēnā koe i ō kōrero i tēnei ahiahi. Ngā mihi. Kia ora Scotty. Ngā mihi. Kia ora.